ыйааһыҥҥа финалга Дьулустаан Калачев кэтэһэн олорор Чурапчы чулуута. Олег Чернов Хаҥалас. Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. 15 килэҕэ полуфинал. Маннаттан өссө төгүлэтэбит. Биир кыайбыттара финалга кыһыл көмүс медали Дьулустаан Холочеву кытта болдьоһуоҕа. Группаҕа Анатолий Скрябин, Мегаполос Александр Алексеев Бүлүү. Бу уолаттар Федерация Кубогар көрсө сылдьыбыттара. Сирэй Дьокуускай уонна Үөһээ Бүлүү хамаандаларын ааттарыттан онно Олег Чернов бүтэһик сөкүндэлэргэ дьэ кыайыыны ситиспитэ олох 4-5 секунда хаалбытыгар этэ дуу. Эмиэ маннык же туохтаах хартыына этэ. Ол хардара хатылааһына буолаарына курдук Тимур Николаев бастаан арыы көхтөөхтүк үлэлээн бастакы баалын суруммута бэйэтин туһатыгар. Онтон дьэ Олег Чернов дьэ сылдьан баран сүүрбэччэ күндэ хаалбытын кэннэ дьэ үлэлээн кыйбыта. Түннэрэ анньыбыта буолаата. Онно Тимур Николаевы былырыга дьэ Тимур Николаев тулуйар эбит дуу, тулуйбат эбит дуу Олег Чернов кимиилэрин. Тоҕо эрэ бу хапсыһыы толору барар буолуо дьаһаныбын. Бүтэһигэр диэри тиийэн баарсаллара буолуо. Тимур Николаев билим манаттан наһаа күүскэ Республикан атахтаабата буолуо. Олег Чернов оттон бириэмэ бүтэрин пока кэтэһээддэр сэниэтин харыстыыр уоннаттан бүтэһик сөкүндэлэргэ дьэ ыган саҕалыктаах. Ну боло ду болбото түбүнү көрөхпүт. Хапсыыбыт түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Бириэмэ 2 мүнүүтэ хаалла. Өссө биир баалы ылан биһинсэ болох эрэх турах сылдьар гына Тимур Николаев манна арыы тактикатын өссө уларытан сөп курдук. Дэ икки баалы ыллахха Олег Чернов утары дьэ охтубуххара наада. Ону дьэ Тимур сатыан сөп, тулуйуон сөп. Олег Чернов ага дьэ пока сылдьар бириэмэтин кэтэһэр. Хаһан 30 сөкүндэ хааларын кэтэһэр буолуохтаах. Онтон утарсааччылар эмиэ билэллэр. Ол иһин дьэ ол ити 30 сөкүндэ хаалбытыгар Олег Чернов кииртэрэн киирэн бардаҕына дьэ ыгылыйаллар, күүрэллэр, ыксыыллар. Биир мүнүүтэ хаалла. Оруобуна биир мүнүүтэ хаалла. Күүстээх хапсыһыы билигин буолуоҕа диэн эрэнэбит аҕыйах сөкүндэ хаалла. Олег Чернов дэччилэр барыга топ! Тимур Николаевич топ! 35 секунда хаалла. Дьэ, Алекс хаҕалаан эрэр ити хүннүн мускуйар дьэ ити күрдэһин туох ньымалара күннүгэр үлээн эрэр дьэ ити күрдэ сатыыр буолуохтаах. Онтон аллара түһэн көрөр. Сүрбэ күндэ хаалла. Дьэ, Олег хайыыр эбитий? Биир кыайбыттара финалга Дьулустан Калычеву кытта тахсар. Олег Чернов дьэ. Тимур Николаев манна тулуйан наада. Күүскэ олох туох баарынан. 10 сөкүндэ. Бириэмэ баран иһэр. Оу, дьэ. Олег Чернов. Тактикатын сыыста диэн буолар буолла дьэ. Тимур Николаев онон дьэ финалга таҕыста эҕэрдэлээн биэхэйин Тимуру. Уонна кини дьэ Дьулустан Калачеву кытта болдьоһуохтара. 15 килэҕэ кыһыл көмүс медали.